Ya, ini Atan agenda sore mau ngabuburit teman-teman. Ngabuburit sambil lihat, sambil kasih makan ikan di kolam. Ini Tan, kasih makan Tan. Ini. Ya, kita ini ikan koi teman-teman. Ikan Semini. koi Atan. Semini. Ya, Dia udah tua. tuh ikannya Tan teman-teman, merah-merah. Ya Tan, lanjutan. Lanjut. Lanjut kita kasih makan yang di sawah. Nanti ya, nanti. Ini harus lewat sini teman-teman, lewat persawahan. Ada kandang ayam juga ini. Hati-hati nanti kepleset. Hahaha, tuh kan, pelan-pelan. Masih ngantuk kayak itu teman-teman ini Atan. Tadi pulang sekolah langsung tidur ini. Ya kan Tan? Iya. Nih, tuh itu teman-teman. Aduh, hati-hati Tan, awas nyebrang ini, nyebrang sungai kecil nih teman-teman. Wah, hati-hati. Yo, semua, yo. Semua. Jadi teman-teman disapa, teman-teman. Teman-teman. mari Sana Tan. makan. Sana. Ini. Iya, yang tengah. Terus sana, terus tengah. Iya, sana. Nah, ini. Ini. Ya. Ini kan koi semua, teman-teman. Kan koinya Atan ini. Waduh. Ya, iya yang banyak. Ini lagi. Tuh. Wah, nanti jatuh malahan. Wes. Dah. Yo, lagi. Yang sini. Sini aja. Sini. Tuh. Yo. Lagi. Ya, dua. Kurang ngakak tuh. Yo, lagi. Sana, yuk. Kayaknya kecil guys. Ya, guys. Ya. Tangkap Tan, awas tangkap Tan ikannya Tan. Kayak kurang yo ya. Iya. Tambahin Tan. Nah. Ya. Teman-teman enggak di subscribe dan like teman-teman. Subscribe dan like. Teman-teman, jangan lupa. Sama komen. Ya, jangan lupa teman-teman. Jangan lupa. Subscribe. Subscribe. Nah. Ya. Ini. Ya, yang ini. Nah. Iya. Ya. Keroyokan ya. Keroyokan teman-teman, keroyokan ikan katanya teman-teman. Ikannya suka keroyokan. Nah, kayak kenyangan Tan, nanti gendut aja ikannya. Kayak toki. Iya. Dah teman-teman ya. Assalamualaikum, dadah. Assalamualaikum.